и гӀуьттуш долу, цинкалгаш тӀехь гӀуьтту кӀур а, и кӀур гӀотта хан а, бӀаьсте яьлча, ас олуш хилла, новкъахь йолуш хилла лар кхета, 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 массо а хӀума дитта, олхазар тергал а деш лелла ву со. Суна уггаре а дукха дезаш долу дитт ду стов. Ткъа уггаре а суна дукха дезаш олхазар аьрзу. Ткъа церан оцу аьрзуна цӀе йоцучу коша тӀехь долуш долуш стов, кхийолчеран ойланаш ладегӀча, суна даима карош яра нохчочун амал, оьздангалле ю. Нохчаша иштта леррина, цаьрга хӀунда ойла латтош хилла техьа, олхазаршна юкъехь иштта олхазар хӀунда хоржуш хилла техьа, дитта юкъехь иштта дитт билгал хӀунда доккхуш хилла техьа. Масала, стов дитт ас бинчу тидамехь, вай аьрцнашкахь дуьххьара заза доккху, Ӏуьллуш ло долушехь заза доккху. ТӀаьххьара аьлча санна кхаччалц. И кхаччалц охьаэцча, стеш дац, церан нӀаьна бина цкъа а цхьа биртиг ца гина суна. Вуьшта телхина дац. И лаьтта охьа а оьцуш, кхачадаларна лелха а лелхаш, даша а деш, лаьтта дӀа а оьцуш. Оцу тӀаьхьа оьзда стом бу иза. ТӀаккха олхазар аьрзу суна даима гӀазотехь дехаш олхазар. Дала иштта девза иза олхазар, дехаларна, аьрзуна шен дика. ТӀаккха иштта и оьздангалла цхьана хӀуманна тидам хилира сан. Оьздачу стеган аьлла сацам бира-кх ас, иштта кица децира ас сайн. Оьздачу стеган туькалла боху кӀур ду оьзда. И чӀогӀа мехала ма. И хӀунда аьлча, тхан юьртахь Ӏуьйранна дечиган лелош, кӀорий, кхидерг, кхидерг коьртачу декъан долуш ду. Дечиг лелош долу хӀусам шел ма лой шуна ма хаьа. Ӏуьйранна ламазан гӀовттий вуьшта, и цӀе латочу хенахь ахь тидам йича, оцу стеган амал бора хьуна цу туькалла хьалаболучу кӀураца. Хетий шуна? Цхьа оьзда, цхьа иймане, цхьа дӀатӀехьаьжча чекх са а гуш, цхьа воккха стаг, доккха стаг бехаш йолу хӀусам яц, цуьнан туькалла цкъа а паровозо санна кӀур тосуш гур бацара. Хетий шуна? Жим-жим болуш кӀур хир бара, жим-жим оьцуш йовхо хир яра. Йиша. А кхин цхьа, со санна йолу цхьа борзе яха меттиг, цуьнан туькалла паровоз санна кӀур тоссура. ХӀунда аьлча цунна кад тоьхна дӀа вохвала лаьа, шен каре а дӀа чу а тоьхна. Оцу цӀе хьала тоьхна, тоьхна. Иза сан кхетамехь нохчий, иза даима стеган оьздангалла хӀун ю аьлча, цхьана цӀе яххана волчу хьекъал долчу стага аьллера, шена эшачул сов ца дехар ю цуьнан оьздангалла. Шен долуш дерг дӀадалар ю. ХӀора шена оьшуш дерг ма дуй стаг лоьхуш дерг. Ткъа оцу тӀехь тидам бича, суна хӀун карийра шуна аьлча, нохчо мила ву техьа аьлла ойла йича, цхьа еса саьхьарчу арахь, оцу есаллехь, гӀамаршлахь, хьогалла хӀоьттина, кӀадвелла, гӀелвелла, хи къурд сатуьйсуш, бӀаьрлахаш дуьхьал хӀуьттуш, схьавогӀу стаг. ЦӀеххьана ван а вогӀуш, шовдан тӀе нийсло-кх иза. Оцу гӀамарш юккъехь схьадогӀуш, цо дог дуьллу аьлла хеттачу хенахь, и вужу аьлла хеттачу, тӀаккха тӀе нийсвелча, нохчичо сан кхетамехь, нохчи оьздачу стаг, воккхачу стаг, суна бевзаш хиллачу баккхийчу наха, бер долучу хенахь, цара гудора сан кхетамехь, цхьа шеко яц цунах. Меллаша шовдан йисте охьа а хуур. Таг луччара, охьадолуччара оьций, шен куьйгах хи а кхорзий, юьхь тӀе хи а хьокхий. Далла хастам а бойуш, оцу шовдан мукъаме ла а догӀий. Меллаша эцна хих къурд бийр бара. А красноармеец ма воьдура оцу хи чу дӀа ца вора. Ма хаьа. Шовда хьа ма гинне верриг ма воьдура шена тӀерачу бедарш, раппа оцу чу охьавужий хьал молу цо. Иштта хӀунда оцу оьздангаллица гина суна нохчочун маршо. И Далла хьалха маьрша хилар ду, дуьненахь хӀуъа лаьттахь. Дуьненахь хӀуъа лаьттахь, Далла хьалха маьрша хила йиш яц оьзда воцу стаг. Оьзда хила йиш яц Далла везна волу стаг. ХӀунда аьлча Далла везар волу стаг ву. ХӀунда аьлча шуна ма-хаъара, оьздангалла ерриг а Делера ма ю. Дала елла ца хилча, оьздангалла хила йиш яц. Сан цхьана накъосто билгалдаьккхина чӀогӀа, цо дагаяйтира суна коьртачу декъана и ойла. ЧӀогӀа цунна оцу тӀехь баркалла олуш ву со. Тахана дуьйцуш ду-кх вай гӀиллакхаш, кхидерг, кхидерг. Вай гӀиллакхаш боху. Вай гӀиллакхаш дац, уьш Делан гӀиллакхаш ду. Вай сел хала, сел оьзда ларде. Оцу тӀехь бу вайна хастам, уьш лардар. Дала и гӀиллакхаш массарна а делла. Дуьнен чохь ша мел кхоьллинчу халкъана а делла и гӀиллакхаш. А наггахь долчу халкъо бен лар ца дина, сел вай санна. Кхетий шу? Дала делла ца хилча, гӀиллакх оьзда хила йиш яц. Оьзда дерг бен гӀиллакх дац. Тахана вай гӀиллакхца, гӀуллакхца, Ӏадатий, шарӀий бохуш хӀуманаш дуьйцу махка. Ас суна Ӏадат дерриг а шарӀ чу дуьйцуш ду боху ас. Масала, ца хила йиш яц. Далла дезна долу гӀиллакх иза делахь, и муха хир ду? Ткъа суна масал даладо, ткъа зуда ядор, ткъа вай къаркъанаш мийлар, вай уьш нохчийн Ӏадаташ ду боху. Зуда ядор зулам ду. И гӀиллакх ма дац. Зуда ядор тӀе а кхетта. Нохчийн гӀиллакх муьлха ду? Мехкан кхеле дилла йиш ерг ду, юкъара лелош долуш. Шуна гиний цкъа, суна-м ца гина, зуда ядийначу стагах и оьзда стаг ву олуш, и гӀиллакх долуш стаг ву олуш. Суна гина дац. Хила йиш ма яц. Ткъа иштта долу хӀуманаш дац и хуьцӀа-буьцӀалгаш, и кӀезиг хӀуманаш, дӀакегош, схьакегош, нехан чу са ца даийтуш, вовшийн барт эгӀош, хӀуманаш ду кху махкахь лелаш. Уьш чӀогӀа дош ца хета. Дукха хан йоцуш, дукха наха дага а вилла со оцу хӀуманаш тӀехь, дукха наха цхьаьна а веттала. Хьан дог догӀуш, са догӀуш, тӀаьхьакхиа гӀерташ. Хийла поэзи, хьайн мел болу сатийсамаш, хьайн мел йолу марзонаш, хьо ирсе волу хӀуманаш юха а теттина, политикина юкъе а гӀиртина. А дукха хан йоцуш, цхьана накъосто вай аьлла цхьа дош ду суна чӀогӀа деза. Тхо вовшахкхеттера. Махкахь керла конституци, кхидерг, кхидерг бу. Оцу тӀехь цо элира: «Кху махкахь майра нах бу, доьналла долуш нах бу, къуй бу, хӀуъа дийр долуш нах бу, миччахь чекхбевр болуш нах бу, кху нахана дерриг а гина», — элира цо, цхьаъ доцу. ХӀара нах цецбевр болуш хӀума дац вай халкъ. Оьзда нах ца гина-кх. Вай халкъо сатуьйсуш верг оьзда стаг ву. Вай халкъо сатуьйсуш верг кху махкана, халкъана хьалха хиъча, юьхь цӀий луш волу стаг ву. Дала вайна и лур ву, Дала мукъ лахь. Дала вайна дика дерг дойла. Иштта хӀинца кхин къамелаш дийца, сан ӀаьӀна мел дерг дӀадийца сан де а дац, я вай хан яц, ткъа уьш дийцина вер вацара. Къаьсттина хӀинца шу санна йолчу метте а кхаьчча, иштта йолчу марзонна тӀе нийсавелча, хьайн дагахь мел дерг сан кест-кеста бӀаьргера хи а доккхуш, дийца лаьа-кх хьуна. Иштта хӀуманаш ду. ХӀинца Ахьмада кхин цхьа стихотворени йоьшур ю. ХӀинца шен безам буьйцур бу шуна, цхьа йоӀана тӀехьийзаш ву. ХӀинца шен йолу ойла, со хьоьца волало. Со хьоьца волало, хуьлу хьо тӀома, со хьуна велало, хуьлу хьо гома, со соцу махкули тулгӀенаш яржош, юьжу хьо сан дага летамийн Ӏома. Яьнна когийлар дӀаеллу хенаш, зингатан бӀаьрга го хьан куьйгийн кенаш, со вуьсу сирла дог гӀойланга дуьллий, кхардаза тергалда хьоьх долу гӀенаш. Со тӀома хӀотту хьо тӀуккхулу кочахь, со хьуна дарло хьо елало коча, хьан йист ца хилар ву синбердаш херцош, хьоьга ладоьгӀу сан, сан мере кхочу. Берд байна тулгӀенаш, дӀадаьлла дахар, чӀортана дола дар, хьоьга дог дахар, хьо юьсу 100 000 бехкаман долахь, есаллехь сан дега мохь хуьлий яха. Хьуна Деррига карийна, деррига дайча, мукъарло ду кхунна хьуна бен доцу. ЦӀе доцуш лелла со, цӀе йоцуш лелла, мохь боцуш лелла со, некъ боцуш лелла. Хьан озо вижавеш, хьан озо гӀаттош, хьо гӀан ду, йиша ю, ца хууш лелла. Иштта, и цхьа йоӀ езаш вара, Ахьмад. Тхо доллинчара кечвелла ас езаш цхьаъ. Цара хӀара. Тийналлехь хаддаза хан юу оьпано сахьто. Боданехь хаддаза меттах хьоь хьох йолу ойла. ЦӀа хила ца тарлахь, хила ма дезара лахьта. МаьргоннӀа мукъана а хьо цхьаьна тхов кӀелахь гойла. ТӀехьара тӀейогӀий, гӀайгӀано къовлуш сан бӀаьргаш, куьйгех сан куьйгашна евза и, хьох юйла хууш. Мотт хила ца тарлахь, хила ма дезара хьаьркаш, маьргонна мукъана а цкъа со хьайх кхетала хууш. Кор ду кӀай олхазар, лаьцна дерг Ӏаьржачу гуро, йийсарлахь цо юург гӀайгӀа ю сан даг чохь Ӏаьъна. Некъ хила ца тарлахь, хила ма безара урам, хила ма дезара хьо лаьттахь хилар маьӀӀе. Иштта и хӀума ду. ХӀинца шуна луучу агӀор вай дӀасакъастар а, кхин дӀадахьар а, хаттар а, ца хаттар а дерриг шуна луучу агӀор дӀагӀур ду, къошан салам-маршалла тхойша хӀоьттина вайна. Аса тхан берашца хаттарш долуш бара хьуна, цхьадолу хаттаршна ахьа къамелехь жоп а делла, делахь а, кхарна жимма хьо вовзийта а кхин хаттарш лур ду. Дика ду. Шайн долчо хаттар лур ду аша. Иштта тхоьгуш санна, эхь ца хеташ, хьалаваха хаттар. Тхоьга муха? Масала, вай цхьана журналистко элира, телевизор чохь тӀом балале хьалха. Цхьана вай хелхаршца передача еш яра иза. Юха цуьнца тунана а ялийна ю цо цига. Юха цхьа къамел деш, цхьана кхечу цӀийнан ден цуьнан Ӏер-дахар дийца йолаелира кхара журналист. А и оццинга, и хьан мар ма вара, варий тхан? Делла, шена хӀокху телевизор чохь дийца а ца лаьара уьш, элира. Дакъалоцуш. Хьадийца, хьадийца, хӀокху чохь вон а дийца мега хьуна. Иза. Шайн луъург хатта мега. Хаттар ца хилча, хӀумма дац. Хьан хьажар иза, буьйса ю Ӏаьржа, дов санна и сий, хӀоташка яьржа. Дуьне хьежар мотт цхьа шатайпа ду хьан, Апти. Адамийн бӀаьргаш, ахь хӀун доьшу царна чохь, хьуна хӀун дуьйцу цара? Суна чӀогӀа дика хаттар ду. Адамийн иза ас аьлла, сан цхьа хьекъал тӀедахьа оьшуш хӀума доцуш, дерриг а цуьнан долуш дерг бӀаьргашца гуш ма ду я ду. Ткъа нохчочуьнан вай баккхий нах юха а бан ас, бераллехь суна гина болу нах бу ас буьйцуш берш. Тахана Дала мукъалахь болуш хир бу уьш. Иштта берш бан ас. Баккхий нах охьахевшича, цкъа хӀинца хӀара Ахьмад ма-Ӏарра, цунара церан охьадихкина куьйгаш. Иштта охьадихкина. Юха а иштта дегӀ нийсдина, синкъерамехь балахь, миччахь балахь, хене диллина доцуш, нийсдинчара дегӀ ца хилар церан, юха церан хьажар дац, и бӀаьрг тӀе валийташ бац. Тезетахь далахь, сахьтехь къамел дечохь далахь, хьоьханахь далахь, цара дӀабоьхна болу бӀаьрг цхьана метте меттах ца боккхура. Иштта и нохчийн чӀогӀа цхьа бӀаьрла кеп ю, цигахь гора суна. Церан бӀаьргашца а, куьйга кера юкъашца а оьхьаз ца хилара уьш. Иштта хилла ду вайн дай. И куьйриг, хӀара канаш Делах доӀанах, Делах бен тешош хилла яц вайн дай. Тахана-м ас кхечара оьхьаз леладо дерриг а, бакъдерг дийцича. Вай лардайшош, дӀакхехьайшош долу хӀуманаш ду-кх уьш. Стеган дерриг а гина-кх суна бӀаьргашца а, цуьнан хӀора хьажарца а, цуьнан хӀора боккхачу когаца а. ХӀинца, масала, стеган кхоллам Далла хьалха цо жоп лур долуш, цуьнан декъаза, декъала хиларе, шуна ма хаьара, иза цуьнан са кхоьллинчул тӀаьхьа диъ хӀума билгал а доккхуш, иштта хьадахьаш ду-кх хӀара. Делан кхоллам бу, орам а вай Далла хьалха жоп лур ду. Кхолламехь дукха тамашийна хӀуманаш нийсло, гӀалаташ нийсло, къинош нийсло, хӀора дийнахь са хилла цо хӀора буьйсанна вай дилхича а дӀа ца довлу къинош латтадо вай хӀора дийнахь. Хьажарца а, олучу дашца а, леларца а, вай ечу ойланца а. Делахь, суна оьзда хеттачу нахах цхьаъ вара Сулейманов Ахьмад. Цу Ахьмадах лаьцна кхетам тайп-тайпана болуш нах буйла хаьа суна. Тохара харжамаш болу бохуш, тхо лелачу хенахь билгалделира суна. Цуьнан хӀун амал яра шуна аьлча, цуьнан болар дарий, чӀогӀа цӀена нохчичун болар хилар цуьнан. Цуьнан хьажар нохчочун дара цуьнан, лелар нохчочун дара цуьнан, амал яц. Буьйсанна 2 сахьт даьлча, ша Ӏаш вара иза. 70 шаре а ваьлла, 60 шаре а ваьлла, ша Ӏаш волу, юххехь стаг а воцуш, ша Ӏаш волу къонах бош стаг, цуьнан халонаш мел хир ю шуна хуур ду-кх. Цуьнан мел гӀуллакхаш нийсло, мел сакхташ хила тарло цуьнан хӀусамехь, цуьнан леларехь, цуьнан духарехь, кхидӀа долчунна тӀехь. ТӀе хьош, билгалъеш, хӀусамнана ца хилча, тӀехӀоьттина йоӀ ца хилча, дола деш кӀант ца хилча, юххехь лаьтташ ворхӀ воша ца хилча, дукха ма нийсло къонахчун тӀе йоьшуш, чан а нийсло, кхера а нийсло, кхера а нийсло. ТӀаккха цигахь буьйсанна 2 сахьт даьллачу хенахь тхо даха а дахана, бераш неӀарта сатоссучу хенахь, буьйсанна, делкъа хенахь тхо кхачаза хан яцара. И лолчу кхаьчча неӀ тоьхна, мел хан йоцучу хенахь неӀ тоьхча, са даха цкъа а ца хиллачу доьналлица. Ша меттахь цомгуш хилла хилла валахь, эпсар санна кечвелла дуьхьал вер вара иза. Дуьхьал ваьлла, ков диллина, хьох бӀаьрг ма кхетта те, эр дара кхунна цо, буьйсанна 2-3 даьлла далахь. И, Дела дахка шу марший, могаший, хӀинца шу ойла еш Ӏара со. ХӀинца шу ойла еш Ӏара ша, олура цо. И хӀуманаш дац, цхьа цӀарна а доцуш, цхьа хазамна а доцуш, театрана а доцуш, я шен самукъадаккха а доцуш, наха лелийна ду уьш. Лелош хилла а ду, лело йиш йолуш ду, цхьа а хало йолуш хӀуманаш ца нийсло цигахь, царна юкъехь гӀуллакхаш дац. Жимма хӀуманна цхьа шатайпа мах хадо хиъчхьана, хьажа хиъчхьана, иштта хӀуманаш ду уьш. Иштта хӀуманаш го-кх суна цигахь. Юха нагахь вист ца хиларо ма дуьйций дуккха хӀума. Уггаре дукхо ду. Хьекъал долу стаг дукха ца луьйш верг вара, со хӀинца а хьекъал чу вирзина вац, цундела ас кхин цхьа стих йоьшур ю шуна. Сан вист ца хилар лазийна экха, чов цӀубеш тийна и сан деган хьехахь. Сан вист ца хилар бетта санна экъа, хазарехь къуьйлу цо шен сирла дехар. Сан вист ца хилар ламана тарха, тийна чу южу и гӀовгӀанца яьржар. Сан вист ца хилар стигалара марха, тийна чу боларца хьоьсту цо Ӏаьржар. Сан вист ца хилар къевлина канаш, доӀанехь бешаш малха ца йовлу. Со иштта веха хьо гича хьана, хӀора а дош сан лазам ца къовлур. Иштта жимма хӀума къовла хиъчхьана, Дала ша-шех дӀанийсдалуьйту аьлла хета суна дерриг. Иштта хӀума ду.